Bare screen record ketch yuh wid batty bwoy Blam dem weh a call, call up bare killer name. And come like yuh nuh have no sense. Yuh nuh see seh Blam dem a informer. Blam dem a go dead soon, youth. So gwaan itch up pon live wid Blam dem dem and mek Blam dem a call, call up some man name Tio, yeah, bout rape. Yuh think mi nah watch yuh? Mi a watch yuh, yuh nuh understand. Yes, sir, mi a warn yuh. Yeah, man, mi know myself, man, bro. Yuh hear dat? A mi name Naya. Alright. It's not like yuh nuh know di badness going on here. Yuh know, yuh know, yuh still a fuck up, yuh know, bro. Fresh drop. Bro, yuh see, if yuh haffi grow yuh content wid calling up man name and dissing up man, yuh look some man weh yuh nuh know nothing bout, yuh call up dem name and diss dem. Yuh hear, Naya? Yuh nuh even know dem own a danger, dog. Yo, but mi done tell yuh sorry, dog. Wah yuh want mi fi do? What else yuh want mi? Yuh want mi transfer some money to yuh account? Yuh know yuh own a danger, bro. Believe mi. Eh? Yuh nuh even know yuh own a danger, youth. Bro, I nuh like, bro, unu a nobody, yuh know, dog. So love we done this, so mi done call up a man name. Some waste man a mek talk for what they so dem waan buck mi. A idiot. Bro, yuh cyaan buck mi a bumboclaat, dog. First thing mi nuh lef out a mi yard. Yuh hear dat? Yuh hear, dog? Man, coward yuh fuck. Mi ever hide. Few minutes later. Never tell yuh dat.